Benzela amabhokobhoko umsebenzi lula. Iqela lombhoxo leQueens likhe lancamlisa iAll Blacks iyeza lazo. Ngabadlali bathathu kwiqela leNew Zealand abathe batyelela isikolo sabo eRhawutini. I have a question for QFD. Are you scared of Dwayne Vermeulen? He's a little bit bigger than me, but to be honest, when I run out and get on the field, there's no one really who scares me. I think it's about going out there and doing your best. Aba badlali babanike neengcebiso abanokuzisebenzisa ebaleni. Kukhangeleka ngathi iAll Blacks ikwazifumanele nabalandeli. Ngicabanga ukuthi All Black izowina ngoba ama-players wabo anamandla and bayadlala. Kodwa abanye babe ngamathandazwe abawalahla amagorha wabo. Ama-Springbok bazowina maka bakhona ukudlala. I think for tomorrow's game, I think the Springboks gonna win because they got good players in the team, structure, everything. Kuya kubonakala ngomso ke xa kuphela umdlalo ukuba amabhokobhoko aya kukubuyisa kusini na ukuzingca eEllis Park. Ndingusibongile Mkani Mbolweni, eRhawutini.